Уезӕр хорз! Райдыдта та национ телепроект «Дзырды ӕртыккаг афон». Абонӕй фӕстӕмӕ та уын хайадистӕ хӕсдзысты ӕрмӕстдӕр ӕхцондзинад, алы хуыцаубон дӕр. Райдыдтам та ӕвзарӕн телепроект «Дзырды уӕлахиздзау». Ныр хъуыды кӕнут, Тимурӕй дарддӕр дам дзы куы ничи ис, уӕд дам нын кӕй кой кӕны, фӕлӕ афтӕ нӕу. Ныртӕккӕ мидӕмӕ бахиздзыстӕм ӕмӕ нын ӕз алцыдӕр фенын кӕндзынӕн. Абон нӕм ӕрбацыдис бирӕ хайадисджытӕ, ӕмӕ нӕ нырма алкӕимӕ дӕр базонгӕ кӕнын хъӕуы. Уыдон сты мӕнӕ ацы дуары мидӕгӕй. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕмӕ сӕ къорды сӕргълӕуджытимӕ дзурынц. Бӕрӕг нӕу, куыд сӕ дих кӕндзысты. Хӕлттӕ исдзысты ӕви сӕ чызджытӕ лӕппуты ныхмӕ тох кӕндзысты. Уый мах ныртӕккӕ раргом кӕндзыстӕм. Организатортӕ нын сӕ хъуыдытӕ не ргом кӕнынц. Цы оператор мах дӕр мидӕг бахизӕм ӕмӕ фенӕм нӕхӕдӕг алцыдӕр. Куыд фыццаг афон, афтӕ та ныр дӕр къордты сӕргълӕуджытӕ сты Ирыстоны иууыл курдиатджындӕр актертӕй сӕ иу Мамиты Гри ӕмӕ Ирыстоны иууыл курдиатджындӕр журналисттӕй сӕ иу Джиоты Оксана. Бабонтӕ хорз. Зырд йӕ куыст райдыдта. Ӕз дӕн Мамиты Гри, наставниктӕй иу ӕмӕ Наставниктӕй дыккаг. Дыккаг. Ӕви та фыццаг? Джиоты Оксана. Куыд нӕ фӕнды, хъуыды кодтам, куыд уӕ равзарӕм, чи уӕ, чи уӕ кӕмӕ уыджынис, нӕ? Зонут ӕй, нӕ? Кӕсдӕр хай уӕ уыджынис Оксанамӕ, кӕсдӕр хай та мӕнмӕ. Куы-иу хӕлттӕ сыппӕрстам, сымах-иу уымӕ хӕлттӕ сыппарат, куы чызджытӕ Оксанамӕ дысы, лӕппутӕ мӕнмӕ алыхуызон ерынтӕ ахъуыды кодтам, мӕзӕн цӕмӕй нӕхӕдӕг ӕвзарӕм, Ма иу кӕмӕндӕр зӕгъджыстӕм, нӕмттӕ хирнзол кӕй нӕ зонын, шолдӕр сывӕллон йеддӕмӕ. Офтӕ, кӕйдӕр кастингы уӕ бахъуыды кодтам. Мӕ уымӕ гӕсгӕ архайджыстӕм, кӕй мӕ фӕндид фехъусын, ме цӕмӕй мӕ командӕмӕ райсон. Стӕй, зӕгъӕм, кӕйдӕр исын, уӕд гӕнӕн Оксана афтӕ зӕгъа, нӕй мӕн дам хъӕуы. Мӕ устӕй сымах дӕр аныхас зӕгъут, гӕнӕн имӕ мӕ ма фӕнда, ӕви Оксана ма фӕнда. Стӕй уӕ кӕмӕ фӕндджын ис, уый дӕр-иу зӕгъут. Хорз? Цӕмӕй сӕрибар уат, ахӕм хӕрынмӕ никӕй хъавӕм. Тымыл бӕрӕг нӕу. Цыдӕр плантӕ дӕм Оксана. Мах ам хъӕуы цӕмӕй уат сӕрибар. Мӕнӕ хӕдзӕрттӕ куыд стут, уӕ мад, уӕ фыдимӕ куыд стут. Сӕрибар цӕмӕй уат, нӕ? Хорз? Уый уӕ плюсы дженис, уӕд уым рабӕрӕг стут. Сахӕм стут, кӕсырдӕм кӕсырдӕм кӕнинаг уыдыстут, шы амплуайы гӕнӕнимӕ уат амплуа, уыма жанр. Трагедийы ӕмзӕвгӕтӕ фылдӕр уарзыстут ӕви цыдӕр романтическитӕ, нӕ, алыхуызӕн. Оксанады сызӕгъджынӕн. Тынг ӕхсызгон мын уыд, зӕрдӕртыккаг сезон та райдыдта ӕмӕ та сватимӕ кусын бынтон ӕнцон нӕу, фӕлӕ у тынг ӕхсызгон. Нӕ репетицитӕ вӕййын хъӕлдзӕг, худгӕ, хъазгӕ. Сӕйрагдӕр хъуамӕ бӕрнон ӕй уӕхимӕ айсат уыцы хӕс. Дзырдмӕ бирӕ кӕйдӕрты фӕндыди, цӕмӕй хайад райсой, фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, сымахӕн атылди. Рамбылдтат, нӕ? Алчидӕр уӕ йӕ разы хӕстӕ ӕрӕвӕра, Гри дӕр, ӕз дӕр, уый хӕст кӕнӕд. Мӕ рӕсугъддзинад рахӕссӕм адӕмы размӕ. Алы хуыцаубоны дӕр эфиры вӕййын, уӕхи уӕнджы стут, хатджӕгтӕ аразыстут, мӕ бонӕй-бон хъуамӕ кӕнат хуыздӕрӕй-хуыздӕр. Алкӕмӕн дӕр арфӕ кӕнын, уымӕн мӕнмӕ гӕсгӕ зӕрды проект у куыд бӕрӕгбон, афтӕ. Оксанӕ рацагъта хъӕлдзӕгмӕ нӕ репетицитӕ. Хъӕлдзӕг куыд загъта, мон хъӕлдмӕ нӕ ӕрбасӕвджыстут мӕ иу дыууӕ сахат худӕгӕй худӕг ныхӕстӕ кӕнджыстӕм нӕ карз ныхас дӕр вӕййы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, афтӕ ма ӕнхъӕлут. Бӕрӕгбон та цӕмӕн у мӕнмӕ зырд, куыд ирон ӕвзаджы размӕгӕнӕг ӕз афтӕ зӕгъджынӕн, мах та иугӕр ирӕттӕ стӕм ӕмӕ фыццагдӕр хъуамӕ зонӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕмӕ ацы проект у мадӕлон ӕвзаг кӕуылты гӕнӕн ис арфдӕр базонын, банкъарын, стӕй уыцы ӕмзӕвгӕты авторты. Бамбарын, банкъарын уыдон дӕр сӕмӕ фысты сымзӕвгӕ шы сӕ фӕнды зӕгъын, уымӕ тынг цымыдисон у нӕуи сӕмӕ зонад. Спортӕй къаддӕр нӕу. Афтӕджы фӕллайджыстут, гӕнӕн ис мӕ фылдӕр, буарӕй дӕр ӕмӕ сӕрмӕхстӕй дӕр. Иерусалимы нӕ райдтам ӕдмӕ уӕ искӕй исты фӕнды зӕгъыны. Уӕндондӕр уӕ чи у? Ничи. Уымӕ хорз Оксана уал райдай. Иуылдӕр стут хорз. Фыццаг къахсӕф нын у ныма, ӕмӕ мӕ бон нӕу мӕ иу иннӕмӕ ахицӕн кӕнын. Мӕ зӕгъон, хай мӕнӕ кастинга хуыздӕр уыди, ай лӕмӕгъдӕр уыди. Иуылдӕр стут иу ӕмвӕзадыл. Тедеты Азӕмӕт мӕнӕн фӕстаг зӕрдӕ чи рамбылдта, хӕуи иу рӕстӕджы фӕсехалдис. Афтӕ рауадис. Кӕмдӕр тыхсгӕ фӕкодтон, суӕлдай у, нӕ, фӕлӕ фӕсехалдис. Стӕй бамбӕрста, ам хӕнджылӕг нӕ хъӕуы кӕнын, цыдӕр шуткъатӕджы нӕ хъӕуы, рӕвнӕлдтам хабармӕ. Фыццаг йӕхӕдӕг мӕ стӕй рамбылдта. Сӕмӕ зонад афтӕ гӕнӕн мӕнӕ уымӕ уӕлӕнгай чидӕр у, фӕлӕ стӕй уже бӕхзарӕд радтай мӕ. Аха, Оксана, дӕн дӕттын уже бар, куыд сылгоймаг афтӕ сӕмӕй фыццаг дӕхӕдӕг уал зӕгъай, кӕмӕй дӕ фӕнды. Кӕй равзарӕм ӕрдӕбон дӕр ӕй Гри загъта, уый чи зоны сӕрмагондӕй мӕ мӕ нӕ фӕнды, уый ууыл жураг нӕу мӕ мӕнӕ взӕр адӕймаг дӕн, мӕ уый тыххӕй нӕ фӕнды. Кӕйдӕр фӕндын байдайынц, кӕйдӕр Гримӕ фӕнды. Мӕн мӕ фӕнды, уӕд-иу сӕрмӕ фӕкӕнут, алчидӕр ӕй зӕгъӕд, бахатыр кӕ, фӕлӕ мӕн Грийы къордмӕ фӕнды. Фӕлӕ уый нӕ сон кӕнӕм, афтӕ зӕгъӕм, хорз. Хо, а, хо. Зохйӕ нӕ зӕгъут. Идӕр ма джис. Ӕз райдауджынӕн мӕ хъуыды афтӕ мӕнӕ мӕ сама Вика, нӕ? Куымӕридтаты Виктория, лицейӕ. Дӕ ахуыргӕнӕг дӕ сразы кодта ӕви дӕхи фӕндыди дзырды хӕд райсай? Мӕхи дӕр фӕндыди, мӕ махуыргӕнӕг загъта мӕ сразы дӕн. Сразы дӕ, куы дӕ фӕндыдаид, уӕд дӕ разы кӕнын нӕ хъуыдаид. Фӕндыди Уе. Дзырдмӕ кастӕ искуы? Уе. Мӕн фӕндид, цӕмӕй мӕ къорды уаис. Дарддӕр бӕрӕгуджын. Дӕу дӕр фӕнды? Уе. Тынг хорз. Исты хъуыдытӕ дӕм уыди сӕ зӕрды рӕстӕджы? Искӕйджы бахъуыды кодтай зӕрдыхайд исчитӕй? Уе. Кӕй? Дӕ кълосӕгты, ну? Но, не школа. Темӕ хорз. Виктория. Сбад. Афтӕ. Кӕй фӕнды мӕнмӕ? Йӕ къухыл схӕсса. О! Уӕлӕ ус лӕппу схӕсти фыццаг. Гыццыл, гыццыл. Дӕ схойна? Тедеты Ибрагим дыууадӕсӕм скъолайӕ. Исты мызӕвгӕ ма омражур кастинге шинӕудиси? Кастинге шинӕдиви. Шы дӕ фӕндыви? Рмӕст афтӕ ражур шӕмӕ ӕз бамбару мӕ шагӕй дӕр хъуымӕ мӕнмӕ уай. Дӕ мӕ бон нӕу нишохамай ражурын. Шы мын нӕ? Мӕ къодетам нишӕ наша. Мӕ дын фӕстӕр шӕуджысты шиу шостӕ хъӕуы. Уымӕ уӕд сбад ма дарддӕр дӕр искӕй равзарын. Кӕд дӕ хъуыдыты ниссӕвӕд. Уӕд уӕлӕ мӕхиуонӕй райдайун мамитӕ чызгӕй, гьӕла мода тасым зӕгъгӕ зоныс. Мамиты Милана, аивӕдты лицейы. Эй мамистым зӕгъгӕ ражур шӕмӕй ма фӕхудинагӕн. Эйдешенавет яха. Шы дӕ фӕндыви? Ӕрмӕст кастинг ма уӕд. Ко инг кӕсы жырттон ви нӕ? Нӕ. Шыдӕриддӕр дӕ фӕндыви? Ды дӕр ницы зоныс ӕндӕр? Сидзӕргӕсӕн. Хетӕгкаты Къоста сидзӕргӕс. Ӕрмӕст бахизӕм атмосферӕйы, сидзӕргӕс атмосферӕ. Халон баргъӕфсӕндзӕл уадтымыгъ хӕссы, Сау айнӕдзӕрӕндзӕл Нары хъӕу хуыссы. Даргъ ӕхсӕв фыдбонӕй, цард удӕн хуыздӕр, Рухс цӕуы кӕронӕй, бадынц ма кӕмдӕр. Иу зӕр... Хорз. Афтӕ мӕнӕ исфӕнды сывӕллӕттӕй бамбарын, шӕуӕн у мадӕлон ӕвзаг нӕуи. Шы бынаты дын ис мадӕлон ӕвзаг? Кӕдӕфӕндӕр ис дӕр жоп кӕнӕт, фӕлӕ фыдджогон зӕгъ шыу модалон ӕвзаг. Дӕ куыд ӕмбарыс шыу модалон ӕвзаг? Ӕмӕ нӕ шӕмӕ хъӕуы? Мадӕлон ӕвзаг фӕрсы не взаг зонӕм. Хъӕуы нӕ ирон ӕвзаг. Шӕмӕ. Не взаг уымӕ уый тыххӕй. Уымӕ мӕ стӕм ирӕттӕ мӕ нацитӕ та хъуамӕ се взаг дзурой, нӕ? Хорз, бузныг, мӕнмӕ дӕ. Дарддӕр ацыдыстӕм. Кӕй фӕнды мӕ гордмӕ? Сыстма. Чиутортиum. Ивандасам школа. Мадама гордмӕ сӕ фӕнды. Аха. Джиутӕй кӕй дӕй. Джиутӕй дӕ. Хиони машини. Мӕ фӕстӕ. Мӕ фӕстӕ зӕгъӕм, мӕ фӕстӕ. Шаг дӕр, шаг. Спадашты. Кӕсы школа дӕ? Ивандасам школа. Ивандасам школа. Дарддӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй уӕлӕ усы лӕппуа мӕ курдӕм. Вохсар Моролау. Ды дӕ ӕхсӕзӕм скъолайӕ? Нӕ? Дӕ ном Артур. Ды дӕ мӕ курды. Дӕ бон у шӕвгӕ дӕр кӕнай, микрофон дӕр ничуал журыс. Оксана, уӕлӕ усчыз дӕр дӕумӕ фӕнды. Нӕ, да. Снова. Дӕ ном дӕ мыггаг? Ама. Мӕн фӕндид мӕ курдуай. Фӕнды дӕ? Оя. Спасибо. Шӕмӕ йӕ бомбӕрстой мӕ дӕумӕ хъумӕ. Зай бахъуыды кодтон кастингӕй. Мӕн мофтӕ кӕсы мӕ хъумӕ мӕн нӕ. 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 Хӕгӕровзы. Мӕ уый не скуыдджок кӕны. Хо мӕ хорз кӕд Оксана фенджыстӕм. Мамиты чызгы фӕстӕ чи бады имасыстӕд. Къуылыхты Давид ӕхсӕзӕм скъола. Исты мизӕвгӕ ма мын ражур. Швендер. Ӕви та исты истори? Кӕд дӕ фӕнды анекдот дӕр ражур? Анекдот мӕ нӕ фӕнды. Уӕдӕ? Фӕлтау ӕмзӕвгӕ. Тынг хорз. Мӕнӕ исты ӕрхъуыды кӕнын тӕккӕ. Ӕмзӕвгӕ ӕрхъуыды кӕнай? Нӕ. Шы ражурай, нӕ? Мӕ сӕрмӕ ӕрцӕуы тӕккӕ. Давид, хуымӕтӕгӕй ма ис актерский мастерство, нӕ? Кӕсы ашы ӕмзӕвгӕты сӕттӕ кӕнын рӕстӕджы хъӕугӕ у. Зӕгъӕм, раджы хохы цъуппӕй касти ныхас Къостайы ӕмзӕвгӕйӕ иу рӕнхъ, нӕ? Дӕ бон у ме афтӕ зӕгъай, цӕмӕй тынг мӕстыйӕ зӕгъай, зӕгъӕм, мӕнмӕ дӕ мӕсты, фӕлӕ усы рӕнхъ зӕгъ, раджы хохы цъуппӕй касти, фӕлӕ дӕ мӕнмӕ мӕсты. Мёхӕн варианты зӕгъ. Куыд дӕ фӕнды, афтӕ, фӕлӕ мӕстыйӕ. Раджы хохы цъуппӕй касти. Шӕмӕ худут, джебӕхи аразмӕ уӕн, нӕ? Афтӕ нӕ Уымӕ. Херым мой афтӕ зӕгъы, афтӕ сарказмимӕ. Сарказм зоныс нӕ? Куыд ӕй хъӕуы? Ахӕм хуызы мӕ зӕгъ. Ӕусы рӕнхъ, фӕлӕ сарказмимӕ. Раджы хохы цъуппӕй касти. Хорз, хорз. Мӕ ма иу момент афтӕ тынг худӕг цыдӕр фехъуыстон ӕмӕ мын афтӕ зӕгъ. Раджы хохы цъуппӕй касти. Сӕрибар дӕ. Сӕрибар афтӕ мӕнмӕ дӕр. Ортауш лӕппу. Дӕ. Дӕ ном дӕ мыггаг? Кӕркуысты Георгий Дзауастӕуккаг скъола. Мӕн фӕнды цӕмӕй мӕ курдуай. Мӕнӕн дӕр. Дзау. Мӕнӕн дӕр фӕнды. Ну, ма фӕлӕ стухыл кӕнӕм, ӕмӕ куыд вӕййы? Ма стухыл, ӕмзӕвгӕ разӕй кофко кӕн. Ӕ, зӕй бахъуыды кодтон, журнӕй ничуал хъӕуы. Куыд бахъуыды? Кастингӕй йӕ бахъуыды кодтон. Окей, гӕнӕн ма бахъуыды кӕнӕ, фӕлӕ кӕйдӕр бахъуыды кӕнджын. Мӕхи та кӕмӕ фӕнды? Ху. Да. Россакӕ смохмӕ фӕнды. Ну, ничего страшного. Стыда, фӕлӕ уый. Уӕд мӕ хъуыды зӕгъон, дыууӕ азты зӕгъой мӕ дӕ кӕд фӕнды, чтобы иумӕ шӕуй. Так не лучше будет? Куыд Афтӕ фӕнды? Нӕ, хицӕн та Мӕ тома уый куыд фӕнды? Ну, я не знаю, просто мӕ хъуыды зӕгъ. А? Ахӕм план уӕм и? Чи рбойраджы кӕнит Нӕ, иумӕ сын уӕд савӕнӕн ӕнчондӕр у. Куыд уыджинӕгтӕ. Мӕгӕр серьезный лӕппутӕ сты мӕ стӕй дӕ хабӕрттӕ куыд уыджысты? Тынг дзӕбӕх уыджысты нӕ хабӕрттӕ. Уӕхи ма хъал. Ды дӕ ном цы загътай? Кӕркуысты Георги. Ды та? Зӕгъӕм. Дзау. Ӕмӕ бирӕ адӕмы фӕнды мӕ стӕй бынат куы нал у. Ӕз дӕр. Уымӕ дыууӕ дӕр райстон. Так. Балхӕдтой мӕ уседӕй. Сӕ симпатия дӕ мӕ. Уӕд равзар дыууӕ. Дыууӕ. Кӕрӕдзи фӕдыл. Мӕнӕ гыццыл чызгӕй къухылхӕсты сыста. Хъуыдыза. Гвинаты Аиза дӕн. Кӕмӕй Гвинаты Аиза. Ага. Тынг мӕ фӕнды сымахмӕ бацӕуын. Эззагында мӕхимӕ ракӕнынмӕ Оксана мошты. Тынг неприятный мне. Ортаушы чызг. Хобиоты Милена. Кӕцы скъола дӕ? Цъунары астӕуккаг скъола. Цъунары астӕуккаг скъола. Мӕ къорды Да, может, сисой, не? Хорз. Разы дӕ? Кӕддӕр фӕнды? Не, не, не. Разы дӕн. Хорошо. Спасибо. Бузныг. Амбылдтай, нӕви? Да? Уе. Хубиаты Милена? Хубаева Милена. Милена. Отлично. Херма мын дӕ зӕгъ, ничем жавгарама сытта. Мна мана гыцаллак. Радио хохы цъуппӕй касти иуӕрра фиау. Хорз ма Давидӕн загътон ӕвзын. Ерме ӕрмӕст мын афтӕ ражур, мӕ ахуыргӕнджытӕ ма фӕхъыгатӕлӕ мӕ афтӕ кӕсы мӕ хосы ӕмзӕвгӕ у хъӕлзӕг истори. Мӕ мӕ иуӕрра фиау. Йӕ разы дӕр фенхъӕлдта мӕ ӕдӕлӕми сарӕзта. Лӕг Хай худӕг пырхимӕ нӕ. дон Уӕдӕ шы у. Стӕй йӕм охсӕрӕй нӕ зонӕм, лӕг ныппырхи скодта. Зонӕм ӕй. Уӕдӕ сӕмӕ кӕлӕм рагашау. Стӕй фӕстаг рӕнхъ кӕугӕйӕ. Не. Ермofta. Стӕр истори, диссаджы истори. Стӕр нахуыр истори кӕсы бынтон бӕрӕг нӕу хабар шыдис. Радио хохы цъуппӕй касти иуӕрра фиау. Мигъӕн гом йӕ быны бадти урсцъах къуымбилау. Бахъавыдтӕн ӕм йӕ зӕрдӕ тӕккӕ былгӕрон. Дурыл авӕрдта йӕ къӕхтӕ, агӕпп ӕм кӕнон. Дардыл йе уӕнгтӕ фӕхаста, дардыл йе уӕнгтӕ фӕхаста. Хоп, зӕгъгӕ, йӕхи пуртийау зывыд фӕласта. Алау, ерном трагедия, адам трагедия думынч. Тынг афтӕ зӕгъ мӕ зӕрдӕ сунгӕг. Пуртийау зывыд фӕласта лӕг ныххӕррӕги. Ныххӕррӕги, нӕ. Ныххӕррӕги. Ӕви бӕхи. Тынг дӕ. Нӕ дӕ фӕнды мӕнмӕ? Куыд хуындтӕ? Скъола? Дыууадӕсӕм. Тедеты Ибрагим. Иу хатт дӕр ма йӕ зӕгъон, рдӕбон дӕр ӕй загътон, мӕ лӕппу дӕр йӕ сӕрӕнбон бирӕ кӕркуысты лӕппуйӕн. Тыхкуыст хъуамӕ ма кӕнай, кӕимӕ дӕ нӕ фӕнды, уыимӕ. Кӕй уа, кӕимӕ фӕнды, ӕз куы зӕгъон, ӕд зӕгъ, нӕ мӕ фӕнды, тыххӕй, тыххӕй ма дӕхимӕ. Цы хъуамӕ зӕгъон, мемӕ нӕ фӕнды. Ну, кӕронбӕттӕны адӕймаг йӕхӕдӕг не скъуыддзаг кӕнис, ды уже ӕмхуызон мӕсхъомӕлӕм. Мӕ афтӕ нӕ мӕ честь грима ма иу еттома ма мӕ честь. Так, фӕндит мӕ мӕнӕ ды. Цъинагары фӕстӕ чи бады. Остаты Олеся фыццӕгӕм скъола. Мӕ. Мӕ. Хабар сӕ мидӕг не ӕмбарын. Моджы ныхас нӕ фехъуыстон, ын дымнӕй Ма исты та ражурджи, исты та ма ражур. Сӕрмагондӕй дӕ мӕнмӕ фӕнды, ӕви уымӕ у? Сыстынӕй кодтой, мон хосгӕ чызгимӕ. Нӕ, уӕд мон сывӕллон дӕ, уӕд къордмӕ фӕнды уӕд. Уӕдӕй зӕгъджини. Уже загъта гри. Дӕхӕг яскучака, куыд ӕз мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди, мӕ къорды куы уай. Мӕнӕн дӕр. Уындӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр тынг дзӕбӕх дӕ. Мӕнӕн дӕр стыр Разница джинай. Уӕд сымах мошаджынӕн. Хорошо. Дӕ ном дӕр как? Устаты Олеся. Кстати, махма хъӕлзӕгдӕр вӕййӕм бойдо. Фыццӕгӕм, не? Фыццӕгӕм скъола. Мӕнӕм шолхотудтӕ мӕ репетициоты. Ыз цуз къулӕй-иу ӕм хъуыстон мӕ-иу дӕ урок хъуысти. Довид ныффӕлурси. Ну, лӕггӕцӕл чызг чи у? Урсвӕллады чи? Уый кастингы бахъуыды кодтон. Ном нӕ, дӕ номмӕ дӕ мыггаг зӕгъ. Хъазиты Аманда. Хъазиты? Къӕбӕдажинадтӕм ис цыдӕр фыддӕр офтӕ, цымӕ хорз, цымӕ тынг зурджын ӕмзӕвгӕтӕ офтӕ мӕм кӕсы. Дӕумӕ куыд кӕсы? Дӕумӕ куыд кӕсы, куыд зурджын ӕмзӕвгӕтӕ? Тынг сӕ нӕ зурджынӕ? Хо. Ема нисты мзӕвгӕ ражур хӕуджы бӕззӕхъумӕ зӕгъот кункуммӕ шестут уи, ыстут тынг сывӕллӕттӕ, хорз сывӕллӕттӕ ме хъумӕ зӕгъот. Ӕз дӕн тынг хорз сывӕллон, кӕсы тынг зурджын ис ӕмзӕвгӕ. Ӕз афтӕ тауарзон, кункуммӕ зӕгъут, шестут иумӕ Шӕме ӕмбӕхсут? Хе? Афтӕ нӕу Къазева. Лӕгӕн зынаргъ куыннӕ вӕййы йӕ бинонтӕ, йӕ мад. Лӕгӕн зынаргъ куыннӕ вӕййы йӕ рӕзгӕ бонты цард. Фӕлӕ уӕддӕр ныййарӕг зӕхх, дӕуӕн ӕмбал кӕм ис, дӕуӕй зӕрдӕйӕн адджындӕр, зӕгъ-ма мын, чи у, чи? Ӕндӕр ӕвзӕр нӕ журыс, фӕлӕ ӕз зонын ӕмӕ йӕ тынг журджынӕн сидӕр рӕстӕджы фӕстӕ. Мӕнмӕ дӕ Хорз? Уе. Мӕн хъӕуид мынасчыз. Лалыты Амина. Шабалхам волнение да. Нола. О, да. Шам кӕмӕй мӕнӕ ӕфсӕрмы кӕн. Но. Уже рогай зунгаста, можно костингермма. Все, тогда улыбайся. Фӕндид дӕ мӕ кордмӕ? Уе. Точно? Точно. Грузный хуыз мын нимӕ мӕзӕн, тӕрсгӕ мо фӕкӕнон. Зӕрдӕйӕ зӕгъыс? Уе. Мӕн дӕр фӕндид. Мӕнӕ дӕ бамбӕрста уже. Кастинджы стӕр дзӕбӕх ӕмзӕвгӕ зыдтай. Ӕмзӕвгӕ нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ дзӕбӕх зыдтай дӕхӕдӕг. Цыдӕр куыддӕр херыммойӕ иу хатт разур, ӕрмӕст ноджы тынгдӕр, цӕмӕй мӕ федтам йӕ думӕй уой хуыздӕр. Ӕппӕт сӕрӕй кӕцы дзырдтон? Ин сӕрӕй уыди кӕронӕй нӕ хъуыды кӕнын, кӕсдӕр дзырдтой. Бестауты Алыксандр, ӕхсӕзӕм скъола. Хъӕбулы хӕс. Разурмӕ. О, ӕз уӕ хъӕбул дӕн, мӕ адӕм. Хорз уый нӕ ӕндӕр истӕм. Додой. Додой фӕкӕнӕд нӕ райгуырӕн хӕхтӕ. Сау фӕныкӕй уӕ куы фенин фӕлтау, зӕй уӕ фӕласа. Хорз ноджы ма ӕндӕр истӕм? Зӕй уӕ фӕласа, лхитын мӕн ӕмрыбус. Рафиау. Ӕндӕр ма исты зоныс? Там зӕгъгӕ кӕй зоныс, йӕ хорз у. Мӕнӕ ма сдзырдатаид. Причем? Сланты Алана аивӕдты лицей. Адӕммӕ ракӕс-бакӕс бахъуыды кодтон Сланты Алана. Мӕ хъустыл баззади. Фӕлӕ йӕ хуыз нал бахъуыды. Кастингы фехъуыстай нӕви? Кастингӕ фехъуыстон мӕ мӕ хъуыды нал уыди йӕ хуыз сыхъуызӕн. Тынг мӕ фӕндид мӕ къорд уайс. Мӕн дӕр тынг фӕнды. Все, отлично. Лицей? Лицей? Сланты Алана. Дарддӕр уӕ кӕй фӕнды сыстын? Мӕ хъуыды зӕгъӕн. Ӕз ӕвзарын ирын. Анна дышы зӕгъджынӕ. Ион зӕгъгӕ ма ражур. Хаммах ирын скутча кӕнӕм, чи уӕ кӕмӕ джинисмӕ, ӕвзарӕм нӕхицӕн, афтӕ зӕгъӕм, хамуз гӕнӕн исмӕ гыццыл команда. Сыст мӕм ивым зӕгъгӕ ражур. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ кӕсы дӕ тынг разынджынӕ усы мзӕвгӕ. Галуанты Людайы фыста ӕмдзӕвгӕ «Нӕлгоймаджы цӕссыгтӕ». Ӕз тынг тӕрсын нӕлгоймаджы цӕссыгтӕй, уӕлдайдӕр та куы фӕкӕуы ирон. Мӕ ныфс нызгъӕлы, фесӕфы мӕ хъару, цыма ӕрцӕуы ацардӕн кӕрон. Ага, сбад. Мӕнмӕ дӕ. Арташик бынтон гыццыл чызг. Дӕ ном дӕ мыггаг ма зӕгъ. Кокаева Дзерассӕ. Ара, исты бахордтай абон? Кокаева Дзерассӕ. О, молодец. Школа там? Средняя школа. Кӕсай да, эда. Орчос, орчосанай, на? Орчосанай. Фӕнды дӕ мемӕ? Уэ. Зӕгъ тынг. Уэ. Тынг. Точно. Точно. Мӕ хорз сбад. Ӕфсӕддон лӕг сыстморӕмӕ. Гуычмӕзты Сӕрмӕт, Кадитон скъола. Дӕ ахуыргӕнӕг схуыйны? Венера Яковлевна. Разурмон истым зӕгъгӕ. Скодтой. Ноджы хъуыды Хъуыды кӕныс кӕсы. Ахуыргӕнӕгы фыст фарста, по-моему. Ну, сӕ хъуыды кӕныс, уымӕ сбодмӕ сӕ куы хъуыды кӕнат, уыдӕр фӕрсынӕн. Так. Тереты Георгий фӕндзӕм скъола. Истым зӕгъгӕ мам рожу. Додой. О, фӕлвар. Додой фӕкӕнат, мӕ райгуырӕн хӕхтӕ. Сау фӕныккӕй уӕ куы фенин фӕлтау. Зӕй уӕ фӕласӕд. Усы ӕмзӕвгӕ дын чи ахуыр кодта? Бахъуыды кодтон. Дӕхӕдӕг? Уӕдӕ сбод хора. Ӕрмӕст фӕныккӕй нӕ. Фӕныккӕй нӕ. Мӕнмӕ дӕ. Георгий, мӕнмӕ дӕ зӕгъын. Фӕнды дӕ нӕ дӕ фӕнды. Эй, мойсты ӕмзӕвгӕ рожу. Ай мӕ рад у, мӕ рад. Хо мӕ хур. Мӕнӕ нӕй рожу. Дарддӕр дӕр дарддӕр дӕр куы кусӕм, ӕмӕ ахӕм ӕфсӕрмгӕнӕг куы уаиккат. Ныхасӕй иуырдӕм ахизон. Ферох ма сты иуылдӕр. Ӕмӕ гӕсгӕ ды зырдтой сылдӕр ӕмзӕвгӕ кастинг, нӕ? Мӕ иу дӕр нал хъуыды кӕны. Мӕ къордмӕ дӕ фӕнды? Гримӕ дӕ фӕнды? Ма кӕмӕ раздӕр сты сӕ репетициятӕ, уырдӕм мӕ фӕнды. Раздӕр? Уый раздӕр куыд? Райсом авдыл. Оксанӕн авдылы сты мӕ Шаман. Исты спортмӕ шӕусы. Мадышы. Рукопашния. Фӕлтойдока. Фӕлтой Махфӕхалыжысты. Мадыш ассахатыл фадат шамай шавай. Цыппарыл. Цыппарыл? Алы бон дӕр. Иу бон, цыппарыл, иннӕ бон ӕхсӕзыл. Ӕхсӕзыл та кӕнӕм шӕз. Уый дӕр рукопашния. Шолар хӕлдзӕн Мӕ къордмӕ нӕ фӕнды. Элида Гримӕ фӕнды. Мӕнӕн цыппарыл фадат кӕны. Ӕртӕйыл дӕр ма, цыппарыл дӕр шамай свӕлтӕ шамай скъола ма ма уазой сӕ уроктӕ. Гримӕ фӕнды чигӕн. Шемы сордос жемӕммӕ. Уымӕ, уымӕ, о. Ма хъуыды ма кӕн фӕнды. О, ма хъуыды кӕс, бод. Мын девочка, мама дӕ фӕнды? Хуыгаты Сабинӕ ӕхсӕзӕмы скъола. Мӕ къордмӕ дӕ фӕнды? Ой. Иу базӕгъӕд тынг мӕ фӕнды. Тынг мӕ фӕнды. Афтӕ. Хорз сбад. Айн цъунарага куыннӕ ӕрфӕрсунад мӕн фӕхъӕгоджини. Гаглойты Камила. Цъунары астӕуккаг скъола. Кӕд ӕцӕг ирон дӕ уӕд, кӕд ӕцӕг ирон дӕ уӕд, дӕ фыды кад ды сис бӕрзонддӕр. Дӕ хотӕн, де фсымӕртӕн бӕз. Хорз, ӕндӕр та афтӕ исты трагедийы форма сах-сахӕм исты. Галанты Ир, мӕ нӕртон, мӕ нӕртон Ир, адджын мын дӕ зынаргъ дӕ. Уый тынг трагедия у, нӕ? Диссаг у, мӕ ирон адӕм алцыдӕр трагедиямӕ куыд здахынц. Мӕ нӕртон Ир, куыд адджын мын дӕ, зынаргъ мӕ дӕ куыд бирӕ уарзын, мӕ хъуамӕ кӕлӕм. Реквием гӕнӕнимӕ зонай Людайон. Сӕгъдыс фӕдис. Сӕгъдынч фӕдис зӕнгӕрджытӕ нӕ Иры. Нӕ. Хорз, мӕнмӕ дӕ. Мӕнӕ дӕ. Ага, кастинг. Сиах секундӕйы боши. Фӕнды дӕ мӕ къордмӕ? Ой. Куыд хъӕу зӕгъын? Ой. Машинка сгӕппытӕ. Дӕ ном дӕ мыггаг кӕмӕй сты? Болататы Давид. Болататы Давид. Кӕсӕй? Цъинагары скъола. Цъинагары скъола. Ленингоры район мӕн байсты. Мӕнӕ Кӕдӕм дӕ ном дӕ мыггаг ӕмӕ Косты Артем, ивӕндӕсӕм скъола. Дӕ хъӕлӕс усы дзӕбӕх у. Дӕ истым зӕгъгӕ ма разур. Тынгуылдар дзывылдар, кӕм хӕты зымӕг, Цы бӕстӕ, цы хӕхтӕ, фӕтӕхы сонӕг, Кӕм рӕзынц, кӕм цӕрынц дӕ хотӕ, дӕ мад? Тӕхуды, тӕхуды, кӕмӕн ис дӕ цард? Ӕрмӕфтӕ цъус серьезный ӕмзӕвгӕ истӕн дӕр зоныс ма? Иуеттӕмӕ нӕ зоныс. Бирӕ ахуыр кодтай. Уымӕ мӕнмӕ дӕм. Мӕн ас чызг дӕр ма хъӕуы. Кӕсӕм. Йӕхӕгӕй бомбӕрста, дӕ ном код? Мӕ ном хуыйны Къӕбулты Милена, цӕуӕн дыууадӕсӕм скъоламӕ. Хъуыды дӕ кодтон. Фӕндид мӕ, цӕмӕй мӕ къорд уой. Мӕн дӕр тынг фӕнды. О, фехъуыстат? Мӕнмӕ уа искӕй фӕнды. О, мӕ хорз. Дӕ ном дӕ мыггаг кӕсӕй дӕм? Микрофон райс. Ӕз дӕн Хуыбиаты Аннӕ, Цъунары астӕуккаг скъолайы. Цъунары дӕ? Ахӕм дзӕбӕх чызджытӕ Цъунары федтай? Уӕздан чызджытӕ. Кӕсӕй сӕ зонын ӕз. Истӕм зӕгъгӕ ма разур кастинг дӕр нӕ федтон. Дзӕбӕх уыди кастинг дӕр. Бутаты Ритӕ фыстӕм зӕгъгӕ, фӕнды мӕ. Фӕнды мӕ, куыд азӕла Иры мӕ зарӕг. Нӕртон тых йӕ мырты, йӕ дзырд. Худындох цасдӕр хуызон нӕ, фӕлӕ усы худынойс уымӕн ме куыд ӕнкъарыс уидӕн рост у. Мӕ мӕ ройс фӕнды мӕ. Та тынг дӕ хъумӕ фӕнда, тынг. Та серьезный тай. Фӕнды мӕ, куыд азӕла Иры мӕ зарӕг. Нӕртон тых йӕ мырты, йӕ дзырдты куыд уа. Хорз, сфаг у. Мӕнмӕ дӕ. Оксана кӕй фӕнды? Мӕн. Уӕдӕ ныр кӕсты мӕ сӕр райс. Ӕртӕ чызгы мӕ иу лӕппу. Хинтын дӕ зӕрдӕмӕ ныккӕс. Пожалуйста, ныккӕс, валай, бакӕс мӕм сыхызӕн. Давай, дӕумӕ журын дӕумӕ, мӕнӕ лӕппумӕ. Ӕхсӕзӕм. Уалыты Алинӕ фарӕстӕм скъола. Куысты Александра дыууадӕсӕм скъола. Гойджысаты Виктория фыццӕгӕм астӕуккаг скъола. Фӕнды мӕм. Стыр хатыр мын кӕнут. Мамиты Гримӕ фӕндыди. Хорошо. Шухуцошы. Ма дӕумӕ нӕй. Дӕумӕ фӕнды уымӕ сывӕллон. Кӕд искӕнӕнӕт. Хисӕндзинадджын ис Гримӕуат, мӕмӕуат, иу проект. Мӕнӕ дӕумӕ мӕ ничологи-нимӕ иумӕ фӕгӕпп Иумӕ кусджыстӕм дӕр иумӕ уыдыстӕм. Нӕ къордтӕ ахӕм дружный вӕййынц мӕ абон дӕр ма WhatsApp-ы нын группӕйы Дӕ ном дӕ мыггаг? Остъаты Олеся. Олеся. Кӕсы скъолайы дӕ? Фыццӕгӕм астӕуккаг скъола. Хорз. Ӕрмӕст мӕ ныфс ис мӕ тынг равдисын. Тынг уыди кастинг дӕр тынг дзӕбӕх. Ӕрмӕст мах нӕ фехстат кастинг. Тынг дзӕбӕх уыди кастинг. Ӕндӕр ныхӕстӕ нӕ кодта иннӕ. Ражур хумӕ. Тынг дзӕбӕх уыди кастинг. Ӕвзаг нӕ удты фӕлгонц махӕн. Ӕвзаг нӕ зондайдӕн, нӕ гакк. Ӕвзаг паддзах ӕмӕ цагъарӕн кӕны ӕнӕхъулон лӕггад. Хорз, хо, фӕлӕ мын ахӕм впечатление дӕ ӕмзӕвгӕ ницы уыдис. Мӕнӕн уый фаг нӕу. Костинга хуыздӕр уыд ирон. Нӕ, нӕ, хизыс хорз дӕ. Фӕлӕ дышы стилистикӕ ӕлжурси мӕнӕн фаг нӕу. Нӕ, мӕнӕ кройдан кусын, адӕй бомборжна ӕндӕр хуыздӕр кӕй уыджынис. Хорз. Нӕй бузныг, кӕй мӕм хизыс. Зӕфсӕддон ӕрхъуыды кодта иу ӕмзӕвгӕ. У. Куы ракӕсис, куы фенис, дӕ Ирыстон куыд худы. Фӕлӕ уӕлӕмӕ ма кӕс, мӕнӕн мӕ разу. Шы хъавыс зӕгъын мӕ де мзӕвгӕ, уый мӕнӕн разу. Куы ракӕсис, куы фенис. Эдмока, мӕнӕн ӕй разу. Куы ракӕ, ӕз, ӕз куы ракӕсин, ӕви кӕмӕй журыс куы ракӕсис? Къустӕ. Къустӕ. Къуста куы ракӕсис Ирыстон дӕ фӕндиаг фӕси. Куыддӕр уым кӕмдӕр нӕй къустовтӕ нӕ. Куыддӕр мӕнӕ куы ракӕсис, уӕд ӕй фенис, фенис. Уымӕ жургӕ рак хорз къустӕ нӕй ражур. Къустӕ. Куы ракӕсис, куы фенис, дӕ Ирыстон куыд худы, дӕ Ирыстон куыд райы, дӕ фӕндиаг фӕци. Хъӕлзӕгӕм зӕгъгӕ у. Уымӕн мӕнӕ йын куыд худы цӕфтамӕ разур хъӕлзӕгӕй. Куы ракӕсис, куы... Диссаг иу хъӕлзӕгӕм зӕгъгӕ, куыддӕр охтӕ хъуымӕ Ирыстоны журам, уӕд хъуымӕ сасыгтӕ рожам. Ерын у хъӕлзӕг. Хъӕлзӕг куыд хъӕлзӕг у ма мӕнӕ куыд дзӕбӕх у. Нӕ аулсау зӕрдӕ. Хъуымӕ мо фенын кӕ мӕнӕ куыд дзӕбӕх у. Къуста. Хӕдбар у Ирыстон. Куы ракӕсис, куы фенис, дӕ Ирыстон куыд худы, дӕ Ирыстон куыд райы. Бахуд! Нӕ, фаг нӕ уыди. Мӕнӕ ерын куыд худ, Софка. Куы ракӕсис, куы фенис, дӕ Ирыстон куыд худы, дӕ Ирыстон куыд райы, дӕ фӕндиаг фӕци. Сӕрибар дӕ. Мӕнмӕ дӕ. Мӕнӕ гыццыл чызг уже искӕмӕй. Искӕмӕ дӕ уже. Мӕнӕ къухыл сӕ цӕстӕмӕ чызг рдӕбу. Мӕнӕ иу девочка дӕр монам ис. Ас лӕппу йӕ къух дары тынг. Цы дӕ фӕнды, мӕ лӕппу? Дӕ ном цы Тасойты Эдуард дыууӕндӕсӕм скъолайӕ. Дыууӕндӕсӕм? Дыууадӕсӕм. Гримӕ. Мада шама фӕнды мӕ. Маха. Иу Эдик истӕм зӕрдӕмӕ рожур. Бирӕгъ ӕмӕ хърихъупп. Алчи зыдгӕнӕджы бирӕгъ фӕхоны, бирӕгъ зыд кӕй кӕны, чидӕрид зоны. Ами сашем зӕргӕ. Шарл худут. Эдик ӕви мӕныл Уӕдта дӕхиуыл кӕд никӕд. Иунӕгӕй. Ай у истори афтӕ нӕ цыдӕр хабар ӕрцыдис, ӕмӕ ма мын ӕй разур афтӕ. Сӕрӕй куыд райдайа? Алчи зыдгӕнӕджы. Алчи зыдгӕнӕджы бирӕгъ фӕхоны. Бирӕгъ зыд кӕй кӕны, чидӕрид зоны. Херен уыдис иу хабар, мӕ уыди хафтӕ мӕ уфтӕ, стӕй уалынмӕ хуфтӕ, стӕй уалынмӕ хърихъупп фӕкуысси, афтӕтӕ история ма радзурдта. Интересный журнал, окей. Дӕ бон у зонын ӕй. Раджы та иу бирӕгъ нарт хӕдмӕл хордта. Мӕнӕ дӕхӕдӕг разур история. Афтӕмӕй адӕмӕн тугуарӕн кодта. Дӕхӕдӕг дӕу куыд фӕнды, афтӕмӕй разур. Ахуыргӕнӕг дын куыд амыдта, афтӕ нӕ, дӕу куыд фӕнды, афтӕ. Афтӕ журн. Куыд? Ӕдта хорз ахуыргӕнӕг дын куыд амыдта, афтӕ, уымӕн мӕ хуыздӕр вариант у. Алчи зыдгӕнӕджы бирӕгъ фӕхоны, бирӕгъ зыд кӕй кӕны, чидӕрид зоны. Раджы та иу бирӕгъ нарт хӕдмӕл хордта. Бакусыстӕм, нӕ? Сбад. Мӕнмӕ дӕ. Ола ма уж чызгмӕ микрофон раттут. Уж джах настроение ма ӕрбашыди. Кастингы сымдзӕвгӕ дӕуӕн загътон, зӕгъын, ӕнкъард ӕмдзӕвгӕ дын уыди кастингы? Нӕ. Сымдзӕвгӕ дын уыди? Ирон фӕндыр. Цы дӕ фӕнды зӕгъын, зӕгъ-ма? Грима фӕнды. Грима дӕр. Фӕнды. Уый дӕр Грима фӕнды. Фӕзагъдӕй куыд итумзӕммӕн Борец Борец фӕнды. Сейсен турнир. Зӕгъыс ма лӕппу дӕ? О. Тынг. Куыд бокӕнӕм, стӕй то кӕйдӕр кӕмӕдӕр фӕнды, стӕй то кӕмӕдӕр фӕнды. Озмӕ сӕ кӕмӕ фӕнды, озмӕ сӕ настроениемӕ гӕсгӕ. Георгий пятый школа нӕ? Доксонома сӕ мӕ фӕнды. Зоны куыд зоныс куыд кусы ӕви ӕз куыд кусын, уый зоныс. Хуымӕтӕгӕй дӕр доксонома. Уымӕ хорз. Ерын шибоканун, поражи не поражи. Мамыл дур сыхкӕна. Кӕсӕйттӕ. Фӕндзӕм скъола. Георгинӕ ӕмӕ Суслон та мӕнмӕ фӕнды. Ӕмзӕвгӕ мӕм разур. Гино, гино, гис, иу гӕды нӕм ис, къонайыл хуыссы, ӕргъӕвта мӕ цы. Уый та у Георгинӕ. Хорз Суслан. Кокойты Кристина Ивӕтты лицея. Так. Хъусӕм дӕм? Розза кӕмӕн фӕндид Мамиты Грима. Сывӕллӕттӕ уӕ бирӕ уӕд. Иуылдӕр стут Ирыстоны сывӕллӕттӕ. Ирон ӕвзаг чи уарзы, ахӕм сывӕллӕттӕ. Уӕ ахуыргӕнджытӕн бузныг, кӕй уӕ сырын кӕнынц. Уӕ сӕр уын ахӕм хъуыды кӕй ӕвӕрынц мӕ ахӕм проекттӕ кӕй хъӕуынц. Кӕрӕдзийӕн, кӕрӕдзийӕн, кӕрӕдзийӕн! Алкӕмӕн дӕр бузныг, Грийы къордмӕ дӕр чи ахызти, мӕ къорды дӕр чи уыди, фӕччагы сӕйрагдӕр мӕнӕ уже кӕронбӕттӕны майварсы таныхас кӕнджыстӕм, мӕ къорды чи. Зӕрдон дӕттын, мӕ тынг зӕрдӕмӕ фӕсайджын репетициятӕ дӕр, конкурсы бонтӕ дӕр. Мӕ конкурент. Тынг тынг ӕхсызгонӕй сӕвджыстут ардӕм. Уый уже бӕрӕг у дыууӕ раздаг сезонмӕ гӕсгӕ. Нымад ӕрцын къордтӕй WhatsApp-ы. Мӕ ӕхсӕв дыууадӕс мӕ шалмӕ засыд ныххуыссут уӕ уроктӕ. Фсе фарон уӕдта, сындӕр аз уӕдта. Сымахӕн дӕр кӕрӕдзимӕ базонгӕвджыстут, кӕрӕдзи бауарзджыстут, ног ӕмбӕлттӕ ссарджыстут. Мама уыимӕ иумӕ стыр хъуыддаг сараздзыстут. Уӕ хъӕлӕстӕй мӕ уӕ рӕсугъд цӕсгӕмттӕ, мӕ уӕ рӕсугъд хъӕлӕстӕй экранӕй ирон ӕмдзӕвгӕтӕ куы журат. Мӕ уӕм хистӕртӕ куы кӕсой, уӕ мад, уӕ фыд, уӕ сӕртӕ уӕ бӕрзонд хӕсджысты, мӕ уӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Стыр бузныг уын. Командӕтӕ дихгонд ӕрцыдысты. Хайадисджытӕй алчидӕр зоны ныр йӕ къорды сӕргълӕууӕджы. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы стыр куыст ӕмӕ карз ерыс. Къордты сӕргълӕуджытӕ ныртӕккӕ ныхас кӕнынц сӕ командӕтимӕ. Сӕ дарддӕры репетицитыл. Дыууӕ наставник дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуынц, фӕлӕ Гримӕ мӕ хуымӕтӕгӕй фӕндыди мӕ уымӕн Гри равзӕрстон. Мӕн рагӕй фӕндыди ошо проектмӕ, фӕлӕ мӕ никуы бантысти, цы тыххӕй мӕ куы ссыдтӕн ошо проектмӕ, ди фӕрынчын дӕн, как назло. Мӕ Ирӕн бахаудтӕн, тынг ӕхсызгон мын у, кӕй бахаудтӕн. Ошо проект ӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуы, ӕз ӕрбастӕн уырдӕм Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ӕз ӕрбацыдтӕн фарастӕм астӕуккаг скъолайӕ. Мӕн тынг рагӕй фӕндыд ацы проектмӕ, фӕлӕ фарон нӕ рауад ӕрбацӕуын. Ацы аз та бакусдзыстӕм ӕмӕ, надеюсь, финалмӕ ахицдзыстӕм. Дзырдта ногӕй йӕ куыст райдыдта. Мӕнӕн уый тынг ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ проект тынг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр тынг цӕуы. Ӕмӕ абон райдыдтой сывӕллӕттӕ сӕ куыст, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй алы сывӕллонӕн дӕр йӕ зӕрдӕ барухс уа ӕмӕ йӕ организатортӕн зӕгъын стыр бузныг, ноджыдӕр сын уӕд бирӕ ӕнтыстытӕ ӕмӕ хорз проекттӕ саразой ноджыдӕр адӕмы ӕмӕ сывӕллӕтты пайдайӕн. Ӕви амонд цӕуӕд. Проект дзырдӕн райдыдта ӕртыккаг афон. Тынг ӕхсызгон нын у, уымӕн ӕмӕ дыууӕ проекты дӕр нӕ ахуырдзаутӕ хайад истой ӕмӕ бӕрӕг хицӕн кӕнынц иннӕ сывӕллӕтты радзырдӕй. Куыдфӕнды дӕр сӕм кӕд амонӕм, ахуыр кӕнынц, дзурынц, уӕддӕр уыцы сывӕллӕттӕн сӕ ирон ӕвзагмӕ сахаст ӕмӕ ӕмткӕй ӕрмӕст дзырд ӕмӕ ӕрмӕст ӕмдзӕвгӕ нӕ дзурынц, фӕлӕ тынг бандӕвта се гъдауыл, сӕ уагахастыл. Цыма мӕнӕ фӕ зондджындӕр сты ноджыдӕр, фегъдауджындӕр сты, ирон фарн сӕ фылдӕр и. Мӕ мын уымӕ гӕсгӕ ноджы тынгдӕр ӕхсызгон у, мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ацы проект цӕра, уӕва ӕмӕ йӕм ноджы фылдӕр сывӕллӕттӕ цӕуой. Бузныг организатортӕн. Ног къуырийӕ райдайдзысты хауӕнтӕ. Ахсын кӕндзӕнис профессионалон жюри. Баллтӕ сты фондзӕй дӕсмӕ. Иуыл къаддӕр баллтӕ чи сӕмбырд кӕна, уыдон-иу ахаудзысты проектӕй. Ацы аз дӕр та нӕм уыдзӕнис тынг цымыдисон. Уыдзӕн дзы бирӕ ногдзинӕдтӕ. Уыдон тыххӕй фӕстӕдӕр, ныр та уал хӕрзӕхсӕв.